Elem gwnangrok sama tongo, o ha sakao kebo haino achaiya. Mungsa ya mungsa khwlaina bagwino swnamnaisa swnamwi rohoro. Abo haino Tiprasa dophani mwkhang chwng rwui swnamnaisa swnammano haino magwnang khailiya takhuk okora Binoy Chandra Jamatia. Tini phil 71 bad ha kotorni lukuchong raida sal. O salo Tiprasa dophani bagwi belaino kung chukjaknai koktwma wngkha takhuk okora Binoy Chandra Jamatia bad haphang bai Padma Shri sokat borom rwnani bagwi chongwi najakha. Khuk rwbai gwnang Binoy Chandra Jamatia ni umor 91 laijak. Bini nikuma wngkha Gumoti Hangkor Udaipur bwkhakse Maharani amchaini Mayung Twisa kamio. Bo khoroksa hukbar khainai, hik tei bwsa khorok 19 bini nukhung. Lekha porani pohor bini thani kwrwi, phiya khukni kok rwbai bai Kokborok kok rwbaino kuchugo tisaka. Khuk rwbai gwnang takhuk okora Binoy Chandra Jamatia Kokborok music tam kwrwng Kwplai Jamatia ni bupha tei Kokborok kok rwbai swi kwrwng Nogendra Jamatia ni bwkra. Bogo rwchapmung bai mwtai Sri Krishna, Mahabharat tei Ramayani kothomano Kokborok bai baithang swnamwi komthwngwi rwchabo eba lobo. Bini obotwi saktharmung bai Kokborok khukni kok rwbaino kuchuk beremni achukthai rwkha tei rwng swrwngmungno kuchuk kuar khlai phuarkha. Tauta tei ang muito malang. Kanai babi ang kwmajala ani kanai babi ang kwmala tauta tei ang muito malang. Kanai babi ang kwmajala ani kanai babi ang kwmala tauta tei ang muito malang. Tini horo thuphoro imang nwng nungjak phaijala tauta tei ang muito malang. Tini horo thuphoro imang nwng nungjak phaijala tauta tei ang muito malang. Kanai babi ang kwmajala ani kanai babi ang kwmala. Bini o khukni kok rwbai thinangni achaisongno Kokborok khukni kok rwbaino swrwngmungni pohor rwnai tei yakumu wngwi tongnai lekha porani pohor kwrwi phano dophano pohorni lama phunugwi mano khukni kok rwbaini bisingtwi. Tiprasa dophani mwkhang tei hasteni mwkhang chwng rwmani bagwi hasteni joto lukurok tongthok laijak. Aswk simiya chini swrangchati Kokborok koktwma chinani bwkhaktwibo khuk rwbai gwnang takhuk okra Binoy Chandra Jamatia tei bini nukhungni borokrokno kha kaham tei chibai yapharo.